Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 20 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Sesel i ranport trwa meday lor e kas de rekord dan Zwe de Zil ozordi, sa ti dan naze. De meday in ranporte par Felicity Passon e enn par Matthew Bachman. Fasilite pour gard bann zanfan primer dan lazournen pandan vakans lekol e lasirans medikal pour bann travayer etranze i parmi bann size pertinan ki resorti dan miting anyel ki Prezidan Faure in fer avek bann direkter zeneral e direkter ki anploye dan servis piblik. E aletranze, Iran i sezi en bato ki pe flot paviyon Angle dan lanmer Hormuz, o menm letan ki Lanmerik i ekspekte anvoy plis solda dan Golf. Nou pas lo bann detay. Sesel i ganny trwa meday lor e kas de rekord pandan lazournen ozordi kot 10yenm Zwe de Zil ki pe fer Moris. Sa ti dan naze, de meday ti ranporte par Felicity Passon e enn par Matthew Bachman. Matthew ti konplet lakours 100 met butterfly dan 55 segonn, ki ti en nouvo rekord, e sa ti son dezyenm meday lor ki ranporte pour Sesel. Ozordi Passon, li, in sorti premye dan lakours 50 met backstroke e 100 met butterfly ki i ti konplete dan 1 minit, e sa ti osi en nouvo rekord. An tou, Felicity Passon i ranport trwa meday lor pour Sesel. Yer i ti sorti premye dan lakours 50 met naz lib. Je suis contente, mais c'est pas un meilleur temps pour moi, mais c'est un record de jeux, alors je suis contente. C'était une bonne course avec les filles. Mais oui, je suis contente. Votre deuxième médaille d'or, hier vous étiez sur le 50 mètres nage libre avec l'or encore. Oui, le 50 mètres nage libre, j'ai pas expecté, mais cela, c'est bon. Le dernier Jeux des Îles, j'ai pas remporté de médaille d'or, que l'argent et le bronze, mais alors je suis très contente avec deux d'or. Déjà deux d'or, et vous nagerez dans quelques secondes, enfin une heure à peu près, le papillon. Oui, oui. Je veux faire un peu de easy dans la piscine là-bas, mais et alors, je fais mon mieux. Oui. Merci beaucoup. Merci à vous. Dan foutbol, lekip Zonm Sesel in draw 0-0 kont Madagaskar dan match ki'n zwe apremidi. Dan sa match ti annan en penalti kont Sesel dan 59yenm minit zwe, me golkipa Sesel, Akon, ti tre vizilan e anpes gol antre, en mannev ki ti tre enpresyonan. Taler 9h35, pou annan repetisyon match foutbol ant Sesel ek Madagaskar ki ti zwe pli boner, sa pou lo SBC 3, e demen dan zwe ki kontinyen Moris, tim basketbol Zonm Sesel pou zwe kont La Réunion 11h bomaten. Nou pas lo lezot nouvel. Bomaten, Prezidan Faure in fer son miting anyel avek bann direkter zeneral e direkter ki anploye dan servis piblik. Anviron 400 sa bann dimoun dan sa kad sekter piblik ti ekspekte partisip dan sa miting ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal. I fer trwazyenm lannen konsekitiv ki Prezidan Faure pe fer sa miting e parmi bann pwen for ti lasirans medikal pour travayer etranze, fasilite pour okip zanfan lekol primer pandan vakans e bidze bann minister ou lorganizasyon ki pe travay anba sekter piblik. Sa miting ti'n al pour 2 erdtan. Dernyen miting ki Prezidan Danny Faure ti fer avek bann direkter zeneral, direkter e lezot zofisye zot nivo ti le 12 Zilyet lannen pase, en pti pe plis ki en an deza. Miting bomaten ti lokazyon pour Prezidan Faure donn zot en kontrandi lo bann progre ki'n annan depi sa dernyen miting. An sa ki konsern kominikasyon ant Konsey Minis ek bann minister, departman ek lezot lazans gouvernman, Prezidan in dir ki'n apwent en konseye kominikasyon ki pe lyez avek zot e sa pe fasilit kominikasyon. Konsernan akse avek lenformasyon, i dir ki sa i dan lalwa e ki byento pou annan en komisyon avek en sef egzekitif pou responsab sa. Mon'n fer letan mon'n al kot Guy Morel Institute, mon'n war zot kapasite. E mon ti a kontan dir zot ki apepre 2 mwan pase, Cabinet in aprouv en nouvo progranm. E dezormen pou vin mandatwar pour bann dimoun ki travay dan gouvernman pour zot attend sa training. Prezidan in osi koz lo polisi dan gouvernman, kot in dir ki zot in fer zot mye pour ranforsi Konsey Minis e zot in osi donn merit bann zofisye konsernen dan servis piblik pour prezant sa bann polisi ki Cabinet i aprouve avek piblik. Pour fer sir ki ler bann polisi i ariv kote Prezidan, e bann polisi ki'n ganny byen diskite, pa zis dan en seksyon dan sa minister, me mon krwar ki sa minister an antye, kot bann dimoun i konsernen, zot pa kapab tann li lo televizyon, swa tann li lo radyo, me zot annan en say lo sa polisi, e nou pe ensiste ki sa i ganny fer. Parfwa osi, i annan ka kot en polisi sorti dan en minister, me lot minister ki annan sa ki nou dir, i annan en lenpak atraver bann minister, i napa input. Sa osi mon'n demande ki nou kapab korize, pour ki ler gouvernman i pronons son lekor lo en polisi, i vreman en polisi, parey nou dir an Angle, i robust. Parmi lezot devlopman ki'n arive, i annan Minister Lasante ki'n entrodwir fre preskripsyon pour bann pasyan dan bann klinik e sant lasante, e osi konze medikal peye ki'n redwir. O size bann zofisye ki travay dan domenn kontabilite, lannen pase zot ti fer remarke ki zot ti anba bokou presyon, sirtou an sa ki konsern preparasyon bidze ki baze lo performans. Prezidan in dir ki sa miting pe fer a en moman enportan, la ki mwan prosenn Konsey Minis e Minister Finans pe al finaliz bidze 2020. Toudmenm, Prezidan in dir ki lezot dosye, i ankor reste serten problenm ki pa ankor rezoud, tel ki konzesyon trafik ki anmenn plizyer konsekans e ki zot ankor pe reflesir lo bann solisyon. Me an zeneral, i dir ki in annan bokou progre depi dernyen miting, kot sa bann o zofisye ganny ankouraze pour koz avek tou lonnekte e fransizm. Serten landrwa i en pe lant, i annan serten landrwa ki ase vit, me an zeneral, i annan sa demars pour kapab konpran nouvo lanvironnman ki nou pe travay, nouvo lareg ki gouvernman pe ensiste ki nou met an mars, pour ki finalman nou kapab donn sa servis ki nou pep i merite. OK? Donk, annou profit sa lot miting ozordi, an vi ki mon'n konmans egzamin medium term expenditure Merkredi pase. Mon'n war en kantite bann nouvo demann sorti kot tou bann minister. Sekreter an Sef Servis Piblik, Madanm Jessie Esparon, in dir ki miting bomaten in tre pozitiv, avek bokou pwen pertinan ki'n sorti. I annan serten keksoz ki gouvernman ti deza pe travay lo la, par egzanp, en lasirans medikal pour bann etranze ki vin travay isi Sesel, sa i en sizesyon ki ti sorti par Minister Lasante. Enn de kestyon ki'n leve lo sa allowance long service, i annan en pe leklersisman lo scheme, sa pa ti bann keksoz tirbilan, me i ti zis bann sizesyon ki bann dimoun ti fer. Ti annan sizesyon lo ki mannyer pour anmas bann zanfan primer pandan letan vakans, akoz i annan konsern ki i annan paran napa personn pour okip zot. Sete sa bann lide koumsa. Apre ti annan en kestyon lo bidze. Bidze i touzour domin aktyalite sak fwa nou annan sa bann miting, parski sa bann organizasyon, bann direkter, direkter zeneral, zot dan lenplimantasyon bann proze, e petet zot war parfwa zot kwense. Procurement osi ti en size ki ti monte konman en landrwa ki annan en pe kontrent pour aplike. E nou byen satisfe avek turnout, avek diskisyon ki'n pase, nou war in pas dan lord, konmsi dan trankilite, avek en bon latitid kalm. E mon konnen pour dir sa Prezidan pou rod en fason, i ava konsilte landrwa konsernen pour fer sa bann keksoz arive. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in lans prosesis nominasyon pour selekte en kandida pour eleksyon prezidansyel ki pou fer lannen prosen. Dirizan parti, Roger Mancienne, ti eksplik sa prosesis dan en rankont avek bann aktivis sa parti kot Sant Konferans Enternasyonal apremidi. Sa nominasyon i ouver pour nenport manm sa parti e zot annan ziska le 31 Out pour soumet zot non. Apre sa, Konsey Egzekitif sa parti pou konsider e aprouv bann kandida ki kalifye e soumet avek parti pour son konsiderasyon. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size dan nou prosen bilten. Akse avek resours zenetik ek son benefis ti pwen santral en latelye ki'n fer resaman. Dan sa latelye, ti annan en swasantenn dimoun sorti dan nef pei Lafrik, enkli Sesel, ki ti pe partaz zot leksperyans ek konesans lo bann resers ki zot fer avek bann resours zenetik dan zot pei e bann loportinite biznes ki kapab anmennen. Gard nou lanmer i get enposib pour en dimoun ouswa en group dimoun kapab fini eksplor bann diferan lespes marin. Menm si in annan en ekspedisyon boner sa lannen dan rezyon zil Astrove, Aldabra, Farquhar e zil Amirant, i reste ankor en gran bout lanmer pour fini eksplore. Such a large ocean space, but how much do we actually know about it? What is there? And just like my colleagues was mentioning, I mean, we barely know a fraction of what species is there, what they contain, and what can be used. And I think this is where the opportunities basically lies, especially when it comes to ABS. And if you were asking me about maybe what should have been maybe the way forward, just like I was mentioning, I think it's good for you to try and identify what you have. Primarily, if you want to drive something, you want to diversify it, then it's important at least people have the right knowledge to be able to drive it. Sa ti enn bann pwen ki'n diskite dan en latelye ki'n fer resaman. En latelye 4 zour ki ti enplik partisipasyon nef pei Lafrik, enkli Sesel, e ki ti fer kot lotel Savoy. Bann partisipan in partaz fason ki zot servi zot resours zenetik pour fer biznes soutenab avek. Sa i kapab bann plant, zensek oubyen zannimo. Zot in diskit lo ki mannyer pour fasilit akse avek sa bann resours e pour an retour partaz bann benefis ki zot gannyen avek bann ki'n donn zot akse avek sa bann resours. Ali Berian, en reprezantan sorti Marok, in dir ki zot servi koray rouz pour fer bizou e sa i anmenn plizyer benefis pour zot pei. Me parey Sesel, zot osi, zot pa ankor fini eksplor zot lanmer. Même si au Maroc, on a une infrastructure de recherche assez importante avec beaucoup d'universités, beaucoup de centres de recherche qui sont affiliés à des ministères comme l'Institut national pour la recherche agricole ou halieutique, ça reste quand même des zones assez inexplorées. Et donc, on veut vraiment connaître un petit peu le potentiel par rapport à l'appât. Lo kote Sesel, enn son partisipan, Thérèse Barbé, in dir ki annan resers ki'n fer lo bann resours zenetik isi, me ki pei li menm pa'n benefisye avek. ABS, li, i pe fer nou konpran pour dir i annan fason fer, bann regilasyon ki Sesel, byensir, pe travay lo la pour kapab adopte, pour fer sir ki lakominote an zeneral i ganny en benefis soutenab out of it. Manmzel Barbé i swete ki apre sa bann diskisyon, i ava annan bann desizyon konkret ki ganny pran e ki ava ankouraz plis resers dan bann resours zenetik e pour servi zot pour tir bann benefis ki a ganny partaze avek tou bann parti konsernen. Lemonn pe komemor 50 an depi ki premye zonm ti met lipye lo lalin, sa ti Ameriken Neil Armstrong. Sa ti en moman istorik dan sa ki'n ganny dekri konman en space race. Space race i term ki dekri sa konpetisyon ki ti annan ant bann pei pour devlop teknolozi ase sofistike e eksplor lespas premye. Enn bann enzenyer ki ti travay kot ansyen Tracking Station La Misère in koz lo rol ki sa stasyon in annan dan sa space race. Ansanm avek anviron 600 milyon dimoun atraver lemonn, Keith Burke ti pe regard televizyon letan astronot Neil Armstrong ti met premye lepa lo lalin egzakteman 50 an pase, le 20 Zilyet 1969. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Keith Burke ti annan 16 an sa letan e i ti pe reste Kaliforni, Lanmerik. I dir ki zanmen i ti mazinen ki pli tar i ti pou zwenn sa space race e konmans travay kot stasyon Losean Endyen, mye koni konman Seychelles Tracking Station. When the Strategic Arms Limitation Treaty, that was the first SALT Treaty, was negotiated to try to end the madness of nuclear weapons, this station was built to observe via satellites nuclear testing on the Earth. And it was done with four satellites, originally two launched. And this station spent most of its time looking at those satellites, which were observing the Earth from surprisingly halfway to the moon. They were in very high, not really orbits, they were very, very high, the satellites. They worked for many, many years, and they detected any nuclear explosion or any nuclear test done by any country during the period of their operation. And this was one of the prime stations for looking at those satellites. Aprezan retrete, Keith Burke, parey bokou son bann koleg, in marye avek en fiy Seselwa. Konmela, Keith i propriyeter en kafe Anse La Mouche. I dir ki lemonn in benefisye bokou avek bann teknolozi ki'n ganny devlope orizinalman pour vwayaz dan lespas. Well, a lot of the technology developed for military use later trickled into civilian use. I think the most talked about one today is everyone's cell phone, GPS. GPS was a military system. This tracking station did support the GPS program. I was actually a director of that program, both here and in America, in a very small scale. But everyone's smart cell phone, if you use a Google Map or a Google direction finding, this station supported the first four satellites that were launched in space to verify that the system worked. And later on, all the satellites within the GPS constellation, which initially was 18, I believe it's 24 or 26 now. Apard misyon Apollo 11, ki ti anmenn sa bann astronot lo lalin an 1969, sa space race in anmenn bokou lezot devlopman dan vwayaz lespas. E tracking station anler La Misère ti enn parmi. I ti ganny etabli Sesel an 1963 e i ti fermen 33 an pli tar an 1996. Avan terminen, nou pou zis repas lo de trwa pti nouvel Jeux des Îles ki pe fer Maurice. E an menm tan, nou pou anmenn zot zimaz sa nazer ki nou pa ti reisi pase pli boner, sa i Matthew Bachmann, ki'n ranport en meday lor ozordi, apard Felicity Passon ki li i ti ranport de meday. Matthew ti konplet lakours 100 met butterfly dan 55 segonn, ki ti en nouvo rekord, e sa ti son dezyenm meday lor ki ranporte pour Sesel. E se Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ki responsab pour spor ki ti prezant li avek son meday. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Seychelles. Sesel in osi an konpetisyon dan plizyer lezot disiplin, sa ti tenis de tab, kot lekip zonm Sesel B ti bat Komor 3-0, tandi ki lekip fanm B ti'n bat La Réunion 3-2. Touzour dan tenis de tab, malerezman zot in perdi, bann zonm in perdi kont Moris 3-1, e lo kote bann fanm osi zot ti perdi kont Madagaskar. Lo kote beach volleyball, lekip zonm Sesel in perdi kont La Réunion 2-0, e lekip fanm Sesel ti osi perdi kont lekip La Réunion 1-0. Lo kote basketball, lekip zonm Sesel in perdi kont Madagaskar 79 kont 56. E zis pour rapel ou ki taler 9h35 pou annan repetisyon match foutbol ant Sesel avek Madagaskar ki ti zwe pli boner apremidi, sa pou lo SBC 3. Naze, dan sa bann konpetisyon ki Sesel in ganny meday, sa pou lo SBC 3 apartir 6h bomaten. E demen dan zwe Moris, tim basketball zonm Sesel pou zwe kont La Réunion 11h bomaten. E avek sa bann pti update ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar, mon dir ou mersi bokou pour latansyon.